الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يتلل فلا هدي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين صلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومن قداره العظيم Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa siril asrar wa taqiya ibabil yasar wa ala alihi wa ashabihi al mukhtar amma ba'du qala al musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyaykhina fid daraini ya amin kita mengkaji kitab yang kedua yaitu kitab yang bernama minhajul abidin ila jannati rabbil alamin ini kitab ini ditulis oleh Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Al-Ghazali Dalam satu kaul mengatakan Ini adalah kitab yang terakhir ditulis oleh Imam Al-Ghazali Jadi setelah ini Imam Ghazali wafat dan meninggal dunia Ada yang mengatakan Tak sempat Imam Ghazali menulis kitab ini sampai akhir dalam arti kata hendak terakhir daripada kitab ini kemudian Imam Al-Ghazali meninggal dunia kitab ini dibaca oleh para ulama di dunia hari ini termasuk di Al-Azhar di Mesir ini jadi rujukan ulama-ulama maka Alhamdulillah di pesantren-pesantren kita dibaca kitab Minhajul Abidin ini kemudian disyarahkan jadi banyak teman-teman Ustaz kenapa kita tak baca kitab hadis saja ha. Karena suasana agak malam Enak memang mengaji tasawuf kita di malam hari Kalau hadis agak pagi Agak siang Misalnya Fikih itu apa lagi? Fikih itu pagi dan siang Karena utak memang harus anget Karena imu fikih itu lebih identik kepada Beberapa kaul masalah Dan kadang juga tidak terlepas daripada perdebatan Tapi kalau mengkaji tasawuf lebih kepada mengaji diri, mengaji hati, mengaji ruh, mengaji uh, makrifat atau yang orang kita bilang dengan mengkaji hakikat. Cuma kita harus faham juga bahawa ada istilahnya bahasa kitanya berjanjang naik, bertanggut turun. Begini, apa maksudnya kita mencapri ilmu harus ada tahapan-tahapan ilmu syariat harus kita kuasai kemudian tariqah kemudian barulah ilmu ma'rifat ilmu ma'rifat ini sebagian ulama mengatakan ini tidak bisa kita pelajari tapi ilmu ma'rifat itu adalah haibatun minallah itu adalah hibah minallah itu adalah perolehan daripada Allah orang yang kita ketika sudah matang syariatnya kemudian dia mengambil beramal dengan jalan tariqah maka dia akan sampai ke tahap yang disebut dengan tahap ma'rifat. Orang yang ma'rifat pun akan sampai dia kepada maqam yang disebut dengan hakikat. Ada yang mengatakan ma'rifat bisa dipelajari yang tak bisa dipelajari itu adalah hakikat. Hakikat baru tak bisa dipelajari. Ada yang mengatakan seperti itu. Jadi kitab kita hari ini alhamdulillah masuk kita kepada kitab yang kedua dari bab dari masalah tasawuf karangan Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Al-Ghazali yang bernama Minhajul Abidin. Kita bermohon kepada Allah bertawassul kepada Imam Al-Ghazali. Mudah-mudahan Allah sehatkan kita, Allah berkahi umur kita Allah panjangkan usia kita dan bisa kita mengkhatamkan kitab daripada beliau Imam Abi Hamid Al-Ghazali dan Allah tambah ketaatan kita kepada Allah dan mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang diberi peluang oleh Allah untuk mengamalkan dan menghidupkan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita masuk kepada kitab ini, ada yang perlu dipelajari kalau dalam usul fikih itu ada namanya mabadi ul ashara namanya. Sebelum kita mengkaji ilmu kita harus tahu dulu ilmu itu apa namanya kepada apa dinisbahkan ilmu itu itu harus tahu kita. Jangan asal mengaji aja kita. Harus tahu kita dulu ilmu ni ilmu apa ilmu tasawuf kah dia ilmu fikih kah dia ilmu nahu kah dia ilmu balaghah kah dia itu harus tahu sebelum kita mengaji. Kemudian temanya tentang masalah apa? Kemudian siapa tokohnya? Harus tahu kita fikih. Ya tahu kita siapa fikihnya? Fikih mana? Mazhabnya Syafi'i. Fikihnya Mazhabnya Hanafi. Fikihnya Mazhabnya hambali Itu harus tahu kita. Tak bisa kita tidak mengetahui tokohnya nanti bahaya. Ha, bahaya kita. Dan hari ini kita melihat sudah ada oh, para wahaboy membaca kitab Mazhab Syafi'i. Ada, saya dapat video dari teman dikirimkan Ada salah seorang Ustaz Wahaboy Mengajarkan kitab Matan Abi Suja Matan Abi Suja itu kitab Matan Fikih Madhab Syafi'i ha, Yang menjadi tanda tanya saya sampai hari ini Bagaimana kira-kira masalah daripada kunut Mau tak dia membacanya? Atau mungkin dia mengatakan ke muridnya, ini pendapat Imam Syafi'i, ini pendapat lemah ni kita tak kita ambil yang ini. Ah, mungkin itu katanya mungkin kepada murid-muridnya. Jadi mereka sekarang sudah baca kitab Imam Syafi'i pula mereka. Jadi mereka nanti akan akan keliru nanti ketika berjumpa lagi di kitab namanya Fathul Harib atau Bajuri. Nanti dia jumpai tentang membaca Sayyidina. Jelas dalam madhab Syafi'i itu disebutkan bahawa dianjurkan membaca Sayyidina sebelum Lafaz Muhammad. Macam mana kira-kira mereka nanti me menjelaskan kepada murid-muridnya kalau berjumpa masalah itu? Ha, atau mungkinnya tutupnya mungkin kan? Atau ha, lampau saja lah itu nak masuk pembahasan kita agaknya. Ha, mungkin juga bisa jadi seperti itu cara metode mereka. Tapi Alhamdulillah kita ajaran kita pemahaman kita ahlu sunnah wal jamaah. Kita dianjurkan oleh para masyaih... Membaca kitab... Minal bidayatun ilal nihayah... Minal bidayatun ilal khatimah... Mulai dari awal sampai akhir... Itu kebiasaan para masyaih kita... Saya tak pernah saya belajar dengan masyaih... Pakai lampau-lampaui... Ambil bab pertama... Lampaui lagi bab ketiga nanti... Bab kelima bab apa, apa Tak pernah... Mulai dari pertama sampai akhir... Kemudian diberi ijazah dan sanad. Ha gitu dia... Jadi untuk ijazah kita yang... Bidayatul Hidayah kemarin sedang kita tulis nama-nama antum silakan ditulis nanti kita mungkin pekan depan atau pekan satunya lagi mungkin ketika itu akan kita serahkan ijazah kitab Bidayatul Hidayah lil Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Apa hadnya ilmu ini yang akan kita baca ini yang akan kita pelajari ini ini ilmu yang mengetahui tentang nafsu tentang diri sifatnya diri dua saja zamimah atau mahmudah hamidah elok atau buruk ha, jadi kita akan mengenal diri kita yang ada di dalam ke elok ke atau buruk mungkin di luar agak elok tapi di dalam buruk di luar bagus penampilannya pakaiannya dengan sorbannya dengan dengan imamahnya dengan ridaknya dengan jubahnya tapi di dalam buruk busuk ini akan kita bahas nanti maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa dalam hadis itu libasuhu libasuhul anbiya wa amaluhu amalu jabbarin ada yang paling kita takuti kata baginda nabi orang yang pakaiannya seperti pakaian para nabi tapi amalannya adalah amalannya jabbarin siapa jabbarin ini orang yang pendusta orang yang pendurhaka tu jabbarin elok pakaiannya bersorban pakai zikir, pakai tasbih di tangan, jubahnya masyaallah tabarukallah ridak selendangnya. Oh, kalau menengoknya memang masyaallah lah, memang terpancar daripada oh, cahaya ini. Tapi ternyata di dalamnya bermasalah. yang membuatnya bermasalah? Ya mungkin masih ada iri di hatinya, mungkin masih ada sum'ah sombong, mungkin masih ada sifat-sifat uh, yang tercela. Ini salah satu pembahasan kita insyaallah. Kemudian Daripada uh, apa hukum mempelajari ilmu ini, ilmu hukum mempelajari ilmu ini adalah wujub ain wajib lain. Jadi mempelajari tasawuf itu wujub, wajib. Orang yang tak belajar tasawuf berarti berdosa. Nah, maka bagaimana mereka mengatakan tasawuf itu pelajaran yang tidak dipelajari? tasawuf di zaman Nabi tidak ada lah. Kata mereka yang tidak ada tasawuf di zaman Nabi Nabi sudah mengajarkan cara bertasawuf kepada para sahabat. Buktinya Nabi punya rumah suluk sendiri, masjid Nabawi. Di tempat masjid Nabawi ada yang disebut dengan ahlu sufah. Ahlu sufah tu tempat orang suluk itu. Jadi suluk tu sudah ada dari zaman Rasulullah, bukan sekarang. Wahabi bilang ada ada suluk suluk tu ada tu Apalagi pakai pakai kelambu katanya. Mencari Tuhan dalam kelambu bukan. Pakai kelambu tu agar jangan digigit oleh nyamuk. Tu makanya pakai kelambu. Agar jangan digigit oleh nyamuk, kemudian kita berzikir pun agak khusyuk, maka pakai kelambu. Maka diistilahkanlah oleh para sufi, ketika masuk kelambu itu seolah-olah kita sedang masuk ke alam kubur. Kita sedang masuk ke liang lahat. Ha, maka kalau ingin lebih mendalami, cobalah masuk dunia suluk itu. Ha, jadi, hukumnya wajibul a'in ala kulli mukallaf. Bagi setiap mukallaf. Jadi, Alhamdulillah, dengan kita mempelajari kitab ini, kita sudah terbebas daripada hukum yang diwajibkan kepada kita. Karena kita sudah mempelajari ha, kitab atau ilmu ini. Kemudian, kepada siapa ilmu ini dinisbatkan? Kepada a'immatul a'yan kepada ulama-ulama yang masyhur al-arifuna bi rabbihimul manan mereka orang-orang yang kenal dengan Allah siapa dia imam ghazali imam Junaid imam uh, abi hasan asyadzili imam uh, abdul amam uh, at-ta'i al-askandari banyak ulama-ulama tasawuf ulama-ulama sufi radhiyallahu anhum ajmain kemudian ilmu ini adalah disebabkan diistimdatkan diambil daripada firman Allah kemudian hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bizil yaqini wal irfan dengan mantap dan yakin jadi dalilnya ilmu tasawuf itu bukan akal dalilnya ilmu tasawuf itu pun bukan sekadar hawa nafsu tapi dia berdalilkan Al-Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang akan kita bahas insya Allah. Kala sebelum kita membahas membaca kitab Minhajul Aibid ini kita bermohon kepada Allah mudah-mudahan Allah uh, sampaikan pahala bacaan kita kepada Imam Ghazali kepada para ulama ilmuilin kepada ulama-ulama yang yang telah mengajarkan ilmu ini kepada kita dan mudah-mudahan juga kepada para sufi وراء فنعمل الطريقة وبالخصوص طريقة النقشة باندي وبالعلماء العاملين هدية لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعمل وإياك نستعين لنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من الضالين آمين kitab ini ana beli tahun 2003 pertama kali pada tanggal 30 Januari mempelajari kitab ini 2003 dengan Ustaz Sofian Ali 2003 sekarang dah 2022 berarti dah berapa tahun? Ha? Ha, 19 tahun Alhamdulillah Ana tulis harga kitab ni dulu kalau dihargakan dengan uang kitanya dua puluh tujuh ribu, dua puluh tujuh ribu. Kalau kini berapa gak ya? Ya sekitar lima puluh lah mungkin. Tapi tidak, tidak dapat mungkin. Kini lah sedal mahal gin. Bismillahirrahmanirrahim. Kala al-Sheikhul Fakihul Salih. الزاهد عبد الملك ابن عبد الله غفر الله له الامل علي شيخ الاجل الامام زاهد السعيد الموفق حجه الاسلام زين الدين شراف الامه ابو حامد محمد ابن محمد ابن محمد, ابن محمد الغزلي الطوسي قدس الله روحه ورفع الله في الجنه درجاته هذا الكتاب مختصرا وهو آخر كتاب صنفه ولم يستمله منه إلا خوص أصحابه وهو الحمد لله الملك الحكيم الجواد الكريم العزيز الرحيم الذي خلق الإنسان في أحسن التقيم وفطر السماوات والأرض بقدرته ودبار الأمور في الدارين بحكمته وما خلق الجن والإنس إلا لعبادته فالطريق إِلَيْهِ وَاضِحٌ لِلْقَاسِدِينَ وَالدَّلِيلُ عَلَيْهِ لَائِحٌ لِلنَّاظِرِينَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ بسم الله الرحمن الرحيم dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang setiap orang-orang yang hendak menulis sesuatu perkara atau memulai fan fan ini jenis daripada suatu kebaikan masyru' yang disyariatkan hendaklah dia memakai bismillah buka kedai bismillah buka rumah dengan bismillah nak berjalan bismillah apapun masyru' amrun masyru' yang dianjurkan dalam kacamata syariat hendaklah kita dengan memulai dengan bismillah mulai belajar bismillah mulai menulis bismillah pokoknya dianjurkan kita untuk selalu memulai dengan kalimat bismillahirrahmanirrahim tapi yang dianjurkan itu adalah amrun masyru' perkara yang disyariatkan Adapun ghairi masyru'in fala Kalau tidak perkara yang masyru' maka tak dibolehkan. Seperti contoh kita nak mencuri kotak amal pakai bismillahirrahmanirrahim. Tu tak tepat di sana. Atau kita naudzubillah naudzubillah kita nak berzina pakai bismillah bismillahirrahmanirrahim. Atau kita nak minum khamar pakai bismillah. nak mabuk rencana banyak betul urusan banyak betul tak selesai masalah di dunia ni kita nak mabuk rencana nak minum tuak tadi nak ya, baca bismillah jangan jangan tak dibolehkan atau ketika kita apa lagi umpama yang ketika kita nak menyebut aib orang ada yang nakkan saya sampaikan ke engkau ni ada perlu sekali ni ni ini tentang masalah sianu tu katanya ha apa tu ni? tunggu santai ya. bismillahirrahmanirrahim ha nya gekok ceritanya tu tu orang kurang aja namun tak boleh. Itu amrun khairi masyru' Tak boleh. Dia yang boleh kita membaca itu ketika amrun masyru' Yang ada nilai syariatnya Dianjurkan kita membaca Bismillahirrahmanirrahim Pokoknya kalau untuk maksiat tak boleh Jangan sekali-kali kita membaca Bismillah pada sesuatu yang tidak Masyru' ya, Mencuri Atau apa Atau umpamanya nak bergunjing dan lain sebagainya Kalau menampar orang boleh Ustaz saya ingat ada teman saya punya ayah Waktu mondok dulu Ayah dia tu kalau emosi Pernah kita lihat Ditamparnya batang kelapa Itu layu batang kelapa itu dibuat Layu Sampai sekarang masih hidup ayah itu Ayah itu toke apa? Toke kabau Jadi kerjanya jual beli kerbau Ada kerbau dia jual beli Tapi itulah dia Jadi pas dia emosi tadi itu Ditamparnya apa? Pohon kelapa itu Layu pucuknya mati langsung Ha itu. Tapi entahlah entah pakai bismillah. Tentunya menampar tak macam mana nak tahu gitu. Awak oh, cuba loh, nampar bismillah tangan awak yang sakit. <gul> yang lain abatang kayu tadi tak layu. Itu bila. bismillahirrahmanirrahim. Apapun permasalahan awali dengan bismillah. Apapun pekerjaan awali dengan bismillah. Ya, sehingga berkah gitu. Perkara berkah dengan bismillah. Nak menikah dengan bismillah kemudian kita nak keluar dari rumah, bismillah, pokoknya bismillahirrahmanirrahim. Perkara yang paling mulia, Amruz Zibalin kata Nabi SAW, suatu perkara, maka hendaklah kita memulai dengan bismillah. Kalau tidak, fahu akta, kurang berkah dia. Bismillah. Wa akmalul bismillah, sesempurna bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Ini kalimat yang paling sempurna. Jadi walaupun, Syekh Al-Bani mengatakan bid'ah ketika makan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ulama sudah sepakat kalimat Bismillah itu yang paling sempurna adalah Bismillahirrahmanirrahim. Mana yang lebih kita menginginkan? Kalimat itu kita baca dengan sempurna atau tidak sempurna? Tentu kita menginginkan membacanya dengan kalimat sempurna. Sempurnanya itu dengan Bismillahirrahmanirrahim. Memasukkan sifat Allah yang Ar-Rahman memasukkan sifat Allah yang Ar-Rahim ke dalamnya. Qala al-shaykhul faqihus salih. Al-shaykh maksud syekh di sini adalah syaikhun. Ya, orang yang apa menjawaza orang yang sudah lebih usianya daripada 40 tahun itu dipanggil Shaykh. Kalau cuma 20 tahun belum Shaykh. Kalau 30 tahun belum syekh yang umur dia baru boleh dipanggil syekh ketika jawadah sudah melebihi 40 tahun. Kalau dalam Dalilul Falihin Syekh Ilan As-Siddiqi Al-Adhari Dalilul falihin Syarah Riyadus Salihin itu kalau usia lebih daripada 50 tahun. Kalau usia lebih dari 50 tahun baru boleh dan layak orang tu dipanggil syekh. Tapi kalau masih 30, masih 20, ha, kurang bagus dan tidak pas kalau dia dipanggil dengan syekh. Ha, begitu dia. Itu bukan saya mengatakan. Tapi Imam Syekh Ilan Il di dalam Dalilul Falihin. Kemudian Syekh Ihsan di dalam uh, Sirajul Talibin. Orang kafir boleh nak dipanggil syekh. Ketika si kafir tadi sudah lebih usianya 40. Ada si kafir kafir tadi lebih usianya 40 tahun boleh tak si kafir tu kita panggil syekh sobok wajahnya umpamanya tetangga kita lah si kafir tadi syekh ha, kata, kata kan dari mana syekh anak dari gereja kata <laughs> macam mana boleh tak kita memanggil syekh kepada si kafir yang sudah lebih usianya 40 tahun ha ha wa huwa fil lugha manja wadar al bain walau kafira walaupun dia si kafir ya tetap juga syekh kalau dia sudah melebihi daripada 40 tahun syekh itu kan panggilan bahasa arab panggilannya orang arab orang arab panggil ya ammu ya syekh ya walaupun dengan usianya lebih daripada 40 tahun Ya, kalau dia kafir boleh dipanggil dengan syekh. Cuma kadang di daerah kita ni syekh itu lebih identik kepada orang alim. Kita panggil pula kepada kafir. Jadi seolah-olah kita mempermainkan kalimat syekh, mempermainkan nama-nama syekh. Nah, ha, gitu dia. Ada mengatakan muntaha ufsin. Maksudnya daripada 80. Ha, kalau 80 baru panggil syekh, kalau tidak tak boleh. Al-Faqih qala Syekh, telah berkata seorang Syekh, Al-Faqih yang Faqih, maksud Faqih ni, alim bi'ilmi syari'ah. Orang yang alim dengan ilmu syari'at tu namanya Faqih. Faqih. Tahu dia, yang membatalkan wuduk. Tahu dia syarat sah salat ketika orang bertanya kepada dia, "Buya, apa saja syarat sahnya nikah?" Pandai dia menjawabnya. Menguasai dia ilmu fikih, ilmu syariat, maka dia bernama faqih. Ha, jadi faqih ini alim bi ilmi syariah, orang yang alim dengan ilmu syariat tu namanya faqih. Ha, kalau orang Aceh main bunyinya pokio namanya. Ha, pokio ini. Ada namanya Abdul Faqih. Ha, jadi dia nama mu abdun faqih ni ha, faqih ni faqih yang ahli fikih itu ha, itu namanya fuqaha adwa faqihun itu ahli fikih artinya yang alim dengan ilmu syariat memang faham dia dengan ilmu syariat itu ya setidaknya mungkin dia sudah mengkhatamkan kitabnya Imam Nawawi daripada Minhajul Talibin atau mungkin dengan syarahnya murni muhtad dan lain sebagainya faqih telah berkata seorang syekh lagi yang faqih lagi yang saleh as-saleh ya, saleh ini siapa yang saleh saleh tentu orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala as-saleh yang saleh saleh itu tanda-tandanya dia istiqamah itu orang saleh Pokoknya orang tadi dia istiqamah dia Berarti dia termasuk orang salih Istiqamah, ibadah Kita lihat dia ibadah ke masjid Salat lima waktu, istiqamah ni Atau duduk di majlis ilmu istiqamah Setiap saat duduk di majlis ilmu istiqamah Itu bapak tadi, bapak salih namanya Bukan namanya yang salih Tapi perangainya tadi Maka dia sudah disebut dengan orang yang salih Ah ha, Begitu dia wa ja'alna minas mudah-mudahan kita termasuk bagian daripada orang-orang yang saleh amin ada yang disebut juga kata Imam Baydawi orang yang saleh itu alladhi sarafa umruhu fi ta'atillah huwa alladhi yang dianya yang memanfaatkan orang itu umrahu akan umurnya fi ta'atillah pada ta'at kepada Allah pokoknya usaha, usia ni ya, dia pakai untuk taat kepada Allah. Tu orang saleh. Wa maluhu fi mardatih. Kemudian hartanya dia jadikan untuk mencapai redha Allah. Tu orang saleh ini. Ha, maka siapa lagi an nazir li salihul kamil fala yunafi anna man sarafa muddat 'umrihi 'amal al-ma'asi summa tabata taubatan sahiha ada juga orang yang ketika dulu dia pernah bermaksiat kemudian dia taubat kepada Allah dengan taubatan nasuha maka dia juga disebut dengan orang saleh. Ha, kita sudah termasuk saleh apa belum ini? Dari tadi tidak masuk kategori gitu. Umur untuk taat kepada Allah. Awak lain ada taat ada tidak taat. Harta untuk mencapai ridha Allah tidak juga ada harta kita baru. Kemudian taubat kepada Allah. Sudah taubat awak ambil lu maksiat balik baru lah. Wasalik tariqus suluk Kemudian orang yang memiliki berjalan dengan tariqah ha, Wa qama khidmatul mulkul muluk isama salih Kemudian orang yang berkhidmat dia di jalan Allah ha, Itu yang disebut dengan salih Nampaknya kalau ditengok dari kategori yang dibuatkan oleh Imam Al-Baydawi Yang disebut dengan orang salih yang nampak dalam kasat mata kita hari ini Kita melihat adalah para ahbab daripada jemaah tablik orang-orang jemaah tablik yang bisa dikategorikan orang saleh menurut definisinya Imam Bayudawi umurnya untuk taat kepada Allah mereka jauhlah ada yang hurut 4 bulan ada yang khurut 40 hari ada yang rutin mereka tu 3 hari dalam seminggu pokoknya sudah banyaklah untuk taat kepada Allah Harta mereka, jangan ditanya lagi, mereka khurut itu kan pakai harta mereka sendiri. Pakai harta mereka sendiri. Bahkan usaha mereka, mereka tinggalkan untuk sejenak, mereka carikan perwakilannya, mereka serahkan, kemudian mereka dakwah di jalan Allah. Kemudian mereka dulunya bermuat maksiat, kemudian taat. Mereka juga baru Kemudian mereka berjalan untuk mencari rida dan kasih sayang Allah. Kemudian mereka berkhidmat membantu saudaranya. Jadi, orang soleh menurut Imam Baidawi untuk sekarang ini yang nampak menurut kasat mata kita, kita melihat adanya pada jamaah tablik. Itu dia. Menurut kita jamaah tablik itu bagus. Wahabai, apalagi Ustaz Unggin. Jamaah tabaliuk. Gitu. Lepayah menyebut tabaliuk. Jemaah tablik bagus. Orang-orang yang yang berusaha mengajak orang kepada jalan Allah, meramaikan masjid Allah. Bagus dengan mereka. Mereka memiliki ta'lim. Oh banyak mereka orang-orang awam sebagian dari mereka. Tapi jangan pula kita tak melihat banyak juga orang-orang alim dari kalangan mereka. Itu mereka memiliki orang-orang alim yang kapasitasnya mungkin kalau di Indonesia sebagai ulama urabbaniyin. Ya seperti Kiyuzairan ke Rahimahullah Kemudian ada sekarang Ustazuna Syekhuna Sufyan Nur Itu pemegang Sanat Ali Kira'ah itu Ustaz Sufyan Nur Adik daripada Syekhna Nuruddin Marbu'an Al-Banjari Itu terkenal itu Pemegang Sanat Ali Kira'ah Itu dia Ustaz Sufyan Nur Tapi tak ingin masyhur, Tak ingin dikenal Itu dia Jadi telah berkata seorang syekh al-faqih yang faqih maksud faqih mendalami ilmu syariat maka syarat mengaji tasawuf harus matang syariat ha, syarat mengkaji hakikat mengkaji tarikat harus matang ilmu syariat kalau tak matang ilmu syariat kita mengkaji tariqah kita mengkaji makrifat kadangkala di sana banyak melenceng saya sering saya perhatikan Orang-orang yang belum matang ilmu syariatnya Kemudian masuk dia mengkaji ilmu tariqah dan ma'rifat Alhasil dia mengentengkan dan menganggap sepele syariat Banyak mereka anggap sepele syariat Mereka tak lagi solat jumat Mereka kadang berpuasa, berbuka lebih cepat, lebih dahulu Ketika ditanya, ada Di, apa wian, ada jumat wian Ha, tak wajib Jumat tu lainnya. Jumat tu kan sama je zuhurnya. Ini ha, orang-orang yang cepat mengkaji tariqah dengan ma'rifat tanpa mendalami ilmu syariat. Mengaji duduk di majlis-majlis ilmu ini mereka tidak lagi begitu ghirah. Tak ada lagi begitu semangat karena mereka sudah merasa diri mereka sampai kepada makam ma'rifat. Ha, maka oleh karena itu bertangga kita. Kajilah dahulu daripada makam syariat baru ke makamnya tariqah baru ke makamnya ma'rifat. Azahid zahid Apa Zahid lagi yang zuhud oh, Masya Allah Seorang syekh yang faqih Yang salih Yang Zahid Zahid ini zuhud Andi dunia faniyah Dia agak berpaling daripada dunia Al-faniyah yang fana ini Zuhud ini berbeda dengan uzlah Kalau uzlah mengasingkan diri Pergi ke gunung agak 40 hari itu uzlah namanya Tu uzlah. Pergi ke mana lagi? Pergi ke mana umpamanya? Ke gua kemudian berzikir di dalamnya baca Quran tu namanya uzlah. Ada namanya jaulah. Kalau jaulah tu berjalan. Ini dipakai oleh jemaah tabligh ini jaulah. Jaulah itu mengunjungi rumah ke rumah. Rumah ke rumah, rumah ke rumah, rumah ke rumah. rumah, ke rumah. Itu namanya jaulah. Jadi ada uzlah mengasingkan diri daripada orang tu namanya uzlah. Nabi pernah uzlah. Sayyidina Abu Bakar pernah uzlah. Para sahabat pernah uzlah. Mengasingkan diri daripada dunia sementara. tu namanya uzlah namanya. Ada namanya jaulah. Jaulah ni berkeliling. Ha, datang ke rumah si fulan, datang ke rumah si fulan, datang ke rumah si fulan, datang ke rumah si anu. Ini namanya jaulah namanya. Ada lagi namanya baulah namanya. Apa baulah tu tidak datang pergi mengaji tu baulah namanya. Potang datang, sudah tu tidak datang lagi. Potang datang lagi pun. ada pembagian ijazah sanat. Jadi tu tidak datang lagi. Bila datang lagi pas nak khataman pula datang lagi. Tu baulah namanya. Antun nak mengaji baulah namanya. Nak nampak, nak nampak datang, nak nampak datang. Tu baulah. Jadi ada uzlah, ada jaulah, ada baulah. Mudah-mudahan sampai orang menjadi orang baulah. Ini. Az-Zahid Abdul Malik Ibni Abdullah Ghafarallahu lahu Mudah-mudahan Allah ampuni dosa Jadi yang Zahid tadi uh, yang I'atirat al-i'rad an syai'in ihtikaru lahu Jadi akhada qadr darurah minal halal Mutayakin hal Dia hidup di dunia ini Tapi mengambil sekedarnya saja untuk makan, untuk makan aja. Tak ada kemewahan, auto mewah, tak mobil mewah, tak. Jadi muda-muda awak pun nak zuhud awak kan. Awak rumah godang, auto nak yang ancak, tempek lolok nak nan lomak. Ha, rumah makan bisa memilih mana nan, nan, yang agak mahal, itu kita pilih. Jadi kita ni tak zuhud ini. Ha, yang zuhud itu ya para-para sufi, makannya jo bertakar itu. Sepakai apa pakai ongok. tu tengok kalau orang suluk itu, makannya bertakar. Itu sambalnya, cabenya, jangan sampai ada ajinomoto tak boleh pula ada yang ada yang bernyawa kemudian dengan sayur-sayurnya tu orang-orang zuhud di Jawa masih banyak ulama-ulama zuhud tu masih banyak dia jadi tak tak begitu herannya nak punya handphone uh, awak handphone dan mahal jadi tak ada kita kini kau yang zuhud dan aduh saya zuhud ustaz eh, tengok handphone aku berapa harga ya? handphone kita 6 juta 3 juta paling murah ha? dan zuhud Orang yang zuhud tu memang mungkin tak punya handphone nya, tak ada TV di rumahnya, handphone tak ada di rumahnya. Tu kiai itu kiai zuhud namanya. Ada di Pekanbaru. Pernah jumpa tak hmm. Pekanbaru? Saya di Pekanbaru belum pernah jumpa. Tapi di daerah-daerah ada. Di Rohul ada. Ada saking zuhudnya di rumah itu lampu masih lampu apa? Lama masih lampu lampu togo. Ha. Ya, yeah. masih lampu itu. Itu saking zuhudnya. Jadi kalau awak kau zuhud, alun, alun bisa zuhud kita. Kalau ada lelaki mengaku zuhud, gini ya mungkin zuhud ala ala apa namanya, zuhud ala COVID mungkin ni, ini trend. kita tidak bisa zuhud tadi. Belum sampai ke makam zuhud. Orang-orang zuhud, masya Allah, tabarakallah. Para sahabat Nabi zuhud luar biasa, memiliki pakaian cuma dua. Nah, itu yang diganti-ganti. Hari ini dipakai, besok dicuci. Besok tu dicuci, besok dipakai. Besok dipakai, besok dicuci. Kadang ada sahabat Nabi yang layak untuk dipakai salat, cuma satu saja dia ada di keluarganya. Akhirnya berganti-ganti, dia memakai dengan istrinya. Dia memakai dulu, habis itu istrinya. Istrinya habis itu dia untuk melaksanakan salat. Begitu saking zuhudnya para sahabat Nabi SAW. Kita zuhud, Tidak. kita baju saja entah berapa lemari. Kain sarung berapa lemari? Kopiah berapa pula? Selendang berapa pula? Nak zuhud kita. Ya Rab. Jadi kita kalau kalau kita banding-bandingkanlah, tidak ada tandingan kita dengan para awliya ussalihin. Idh huwa tarkul syubhat. <Sess> yang, yang halal saja dia ambil yang halal tu ukuran pas-pasan saja tu nang zuhud pas-pasan saja dia ambil umpamanya makan makan tadi sepiring konyang dua piring konyang juga tapi ukuran konyang tadi yang nyambiknya dua piring itu tidak dan dia meninggalkan yang syubahat syubahat ini yang tak jelas nak joleh dah syubahat ha. awak koncang kat syubahat ke kau kalau nak joleh punya dah husnuzan saja lah hanya halal itu ha. kita orang-orang zuhud yang syubahat tu tak mau dia Izlai salih sahibi hadzuh zuhd maqsud illa alwusul ila Allah wa qurb min Tidak ada maksud daripada orang yang zuhud itu kecuali sampainya kepada Allah dan bisa dekat dengan Allah. Maksud sampai di sini mereka bisa mendapatkan rida dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Namanya yang saleh, namanya yang zuhud, namanya yang alim, yang faqih itu Abdul Malik ibni Abdullah rafa Allahu lahu. Allah ampuni daripadanya. Dosanya hada wabilahi atau sampai situ dulu kita baca nanti akan kita sambung kembali pekan depan insya Allah.